Марий калык Юл кундемын кыдалаш ужашыштыже верланыше ик эн тошто калыклан шотлалтеш. Марий-влак Изи Какшан ден Виче эҥерла коклаште верланеныт. Калыкын тӱвыра ойыртемже, шке шотан улмыжо мемнан эра деч ончыч икымше курымын кокымшо пелыштыжак палдырнен. Ты калыкын историйже волжский булгар тукым-влак дене эчеак кылдалтын. Иван Грозныйын сарзыже-влак Озаҥ олам сеҥен налыныт. Марий калыкын руш кугыжан кидышкыже логалмыже шуын огыл, сандене шке эрыкше верч кучедалаш тӱҥалын. Ты толкын историеш ныл ий дене шуйнышо черемис сар семын возалт кодын. Тыште, онапу йымалне, марий калыкын пытартыш вуйлатышыже Акпатырым тойымо. Кажне марий еҥ шке ӱмырыштыжӧ кеч ик гана тышке толын, пушеҥге укшыш шовычым ӱдырлан але солыкым рвезылан сакышаш улеш. Тудо шинчымашым шарен шогышылан да эмлышылан шотлалтеш. Акпатырын ӱнарже, вий-куатше нерген калыкыште легенде уло. Пуйто илымыж годым тудын пӧрт йымалныже мӱян печкеште шӧртньӧ лудо ийын коштын, оньыжан вийже пытен, да шкеже пеш писын ош тӱня дене чеверласен. Тудын капшым шнуй пушеҥге йымалан тоеныт. Пӱртӱсын ик эн шерге поянлыкшылан кугезе пушеҥге-влак шотлалтыт. Нуно шке коклаштышт кугыт, ийгот да могай улмышт дене ойыртемалтыт. Тидлан кӧра айдеме пушеҥгым чӱчкыдын шымлаш тӱҥалын. Нине пушеҥге-влак кумалтыш годым тӱҥ верым налын шогат. Малмыж ола покшелне уло Полтыш курык манме курык. 1553 ийыште тиде олам сеҥен налашлан Иван Грозныйын войскаже-влак тиде олам сеҥен налашлан чакланыме годым тыште марий-влак шкеныштын олаштым тӱрлӧ йӧн дене араленыт. И 33 апрельыште, 1553 ийыште, а рвезе-влак маныт 1553 ийыште, тиде курык сер воктене, тиде ола олмышто моткочак кугу кредалмаш эртен. Тиде кредалмаште мемнан марий онна, полтыш пеш кугун сусырген да колен. Тудым тиде курыкеш тоеныт. Но полтышын тукымжо умбакыже кузе шуйнымым ончалаште, тудын лийын, маныт, легенде почеш адакат эргыже. И тиде эргыжым марий-влак шылтеныт, арален коденыт. Тиде эрге логалын татар мурза деке. И адакат легендын каласкалым почеш, тиде эрге умбалне тиде религийлан тунемын. И тачат тиде Акпатыр чочой манме вер, тыште тачат марий-влак коштыт и шкеныштын шнуй еҥыштым шарналтат. Шнуй пушеҥгын эмлыме вийже нерген мемнан кугезына-влак шукерте ожнак паленыт. Айдеме ден пушеҥге икте-весыштлан вийым пуэн кертыныт. Пушеҥгын корштымым шупшмыжо, айдемылан ласкалыкым пуымыжо да яндарын шонаш таратымыж нерген калыкыште шукертак ойлат. Киров марий-влак Виче эҥерын ӱлыл йогынжо воктене илат. Марий калыкын ты кундемыш илаш куснымыж деч ончыч тыште одо-влак иленыт. Марий-влак нуным эрвел могырыш чактареныт да эҥерын шола серыштыже верланеныт. Латкумшо курымышто волжский булгар шӧртньӧ ордан радамышкыже ушнен, а 1552 ийыште шӧртньӧ ордалан мучаш толын. Марий-влак кугу толкын дене Малмыж кундемым авалтеныт, илаш верым чоҥеныт, тыге ял-влак шочыныт. Киров кундемысе марий йылме олык марий диалект негызеш шочын. Йӱдвел-эрвел этнографий группа радамыш пура. Йӱксӧ йӱштылеш. Кечыйол шинча, пералта кӱслежым, мондыкта тӱнчам. Российыште тыгыде калык-влак, шагалрак улшо калык-влак эркын-эркын шагалем толыт. Йылме туныктымым школлаште шагал туныктат. Мутлан, 60-мше ийлаште Совет Союзышто марий школышто предмет-влакымат марий йылме дене ме тунемына ыле гын, а 60-мше ийла гычын тӱҥалын шочмо йылме дене туныктымым чарнышт. Кызыт ынде, кызытат Российыште, вот, мутлан, Марий Элыште, школлаште факультатив семын веле тунемыт, але кӧ кумылан тунемеш, а кӧ шона гын, огешат тунем. Сандене вот тиде ассимиляций манме процесс моткочак виян кая. Эркын-эркын марий калыкна йомын толеш, тудын культурыжо йомеш, йылмыже йомеш манын. И тидым арален кодаш шонен, ме вот тыге погышна марий мер каҥашым, марий погыным погышна, тиде рушлаже съезд маналтеш, погын. Ондак марий ушем ли, вара марий ушем гычын вот тыгай общественный парламент семын. 5 ий мый оньыжалем мер каҥашым вуйлатышым, мый дечем вара 4 ий оньыжалан шогыш Виктор Николаев, тудо шке жапыштыже культура министр ыле. Ме кӧргӧ вий дене шке семын чумырген, ушнен гына шкенам арален коден кертына. Сандене тиде шотышто тошто марий йӱлам илышышке пӧртылтымӧ, пырля ушнен илаш тунемына. Нурдуваш марий ялыште ынде 60 ий утла чимарий кумалмаш лийын огыл. Совет жапыште чимарий вералан вияҥаш эрыкым пуэн огытыл. Тудын ваштареш 1303-мше ийлаште репрессийым уэмденыт. Лач 1343-мше ийыште совет власть тӱня кумалтышым эртараш мелын лийын. Нурдуваш ял калыкат чимарий кумалтышым эртарыме верч шоген. Тыге Марий Эл республикысе тӱвыра пашаеҥ-влак дене погынен, шну йотым эрыкташ шонен пыштеныт да кумалтышым эртараш ямдылалтыныт. Юмылан ӱшаныше-влак шнуй верыш вуй саваш шукертсек коштыт. Айдеме ден юмо вашлийме верлан шнуй ото-влак шотлалтыт. Лач тыгай отышто айдеме юмо дене кылым ышта да кумалтыш гоч шке чонжым лыпландара. Марийын тӱҥ поянлыкше — волгыдо, яндар, чимарий чодыра. Марий калык пушеҥгылан вуйжым сава, шнуй отылаште кумалтыш мутым пелешта. Мемнан марий кундемысе марий-влак кумалтышым эше монден огытыл. Марий йӱла мемнан аралалт кодын. А вот ӧрдыж марий-влакын эркын-эркын мондалт толеш. Мондалт толеш йылме, мондалт толеш койыш, мондалт толеш илыш йӱла. Эркын-эркын рушаҥыт, але верысе калыкыш савырнат. Йочашт тоже моло семынак, ынде марлаже пеш сайынжат огыт мутлане. Но очыни, тиде йылме дене кылдалтын. Школышто йылмым огыт туныкто гын, йылме эркын-эркын йомеш. А кумалтыш шотышто мом ойлаш лиеш? Вот кумалтышлан ямдылалтме пагыт мемнан эре ялыште келшен ышталтын. Кугурак-влак кутыреныт, погыненыт ваш-ваш, чыла радам леныт. Кӧ могай пашам ыштышаш, кӧ кунам мом шуктышаш. А вот тыште, конечно, шуко жап кумалтыш лийын огыл, кугу кумалтышыже иктаж пел курымат. Пытартыш кугу кумалтышлан пел курым эртен. А тыгыде кумалтышыже еш дене, родо дене кумалме, тукым дене кумалмашыже 60-мше ийлаште лийын. Вот Микол кочан ойлымыж почеш, тудо эше изирак лийын, качымарий ийготыштат лийын. Тунам ик-кок еш гына кумалаш лектын тыгеже. Кумалынжат улт кочав-шамыч. Вот нуно каен улт вес тӱняшке, и тиде эркын-эркын мондалт толын. Вот мемнан Марий Эл гыч толшо еҥ-влак чыла тыште тӱрлен кодышт, верым ончыктышт, кушто мо ышталтеш, чыла радамлышт. Тыште мемнан деке пырля верысе нурдуваш калыкын илалшырак еҥ-влакше тольыч. Нуно кызыт эше ик гана шке шинчашт дене ужыч, кузерак кумалтыш тӱҥалеш, тиддеч ончыч мо ышталтеш, кузерак тиде кумалтыш эрта, мо почеш мо лийшаш, да кузе тудо мучашлалтеш. И мый ӱшанем, самырык тукымлан нуно чыла тидым шке мутышт дене ойлен кодаш тӱҥалыт, да идалык еда тиде отышко толын, мер кугу юмылан, моло юмо-влаклан поро илышым йодын толаш тӱҥалыт. Тынеш пуртымаш кумдан шарлен гынат, марий калык чимарий верам арален кодашак тыршен. Шуко ялыште карт чимарий верам кучышо еҥ-влаклан вуйын шога. Марий-влак отым руэн пытараш эрыкым пуэн огытыл. Юмылан кумалмашым карт ял калыкын ойырымо да эн пагалыме еҥже эртара. Тудо кумалтыш мутым йӱкын лудеш, марий калыкым тургыжландарыше йодмашыжлан вашмутым да перкелыкым калыклан йодеш. Марий калык кугезе-влак вий-куатым пуэн шогат манын ӱшана. Марий-влак тӱрлӧ юмылан кумалыт. Нунын кокла гыч индеш тӱҥ юмо уло. Родо-тукым дене погынен, мӧҥгысӧ вольыкын илышыжым юмылан пуэн, еҥ-влак кумалтышым эртарат. Поро кугу корнышто коштмаште Акпатыр кочайна арале. Порын арален шого Акпатыр кочайна мемнам, марий калыкымат, одыжымат, сӱасыжымат, татаржымат, рушыжымат, тура серыже шалдыра кӱварче, нелте лавыракче, лучко-шарче, пӱян пичан-шамыч дечын, денесе кужу кид-шамыч дечын, поро аралтыш сай серлагыже. Чылна, кугу Чылна олаште марий калык погынен илмаште, теве погынен толна марий погынымашке чочой кугыза деке, манна, Акпатыр чочой деке толын улына. Акпатыр чочойжо мемнам ӱжын конден, манаш лиеш, тиде марий калык ой, патырлыкым, ойым. Ме тоже чылан погынен толна тиде Акпатыр чочой дечын йодаш биянлыкым, патырлыкым, кузе манаш ынде, уло поянлыкым. Ончыч эртаралтыт ыле тугай, кусыла кӱлеш, тугайлак уке вет казыр. Эртарат только, ну, вот чондаре, все равно эртарат. Минен жал шия тебе, шия ялгыш улам Мамаш районын, Татарстанын, и мо крещеный жал. А воктене мый те жолташем пелешем ынде пошкудо жалгышын, курук ял маналтеш марлаже. А тебе мыйын кузе манаш, ватемын аважын кокаже кузе карт ынде улеш. Те мом ышта, те тыгак тагам пуатлат коктан июньышто, июльышто, вот. И погынат мом ыштат тушто, ну, кӱсынь пуат юмылан. Кумалтыш верже уло, и тушто мом ыштат уже шорыкым конден, юмылан пуэн, каласен. Мый шке миен ужынам огыл тушке, тыге тудлак. Кӧ мом шона тагам, шорыкым, кугу вольыкым пуа. Пеш мотор кумалтыш, что тыгак это, ну, жал калык гына погына. Да, кугу погынмаш огыл, ну, жал калык. Те, например, иктаж армийыш кая, ну, кокай туге те эргыже армийыш каяш тӱҥале, и мо манеш. Те эргым, уныкам сай савырнен мотор толын манеш, мый юмылан тагам пуэм. Киров кундемысе Малмыж ола деч тораште огыл Кугу Кетек ял уло. Ты ял воктене марий-влак кажне ийын погынат да шке калык вуйлатышылан, Акпатыр чочойлан вуйыштым сават. Кажне ийын августышто Акпатыр чочой лӱмеш пайрем лиеш. Ты кечын чимарий кумалтыш эрта. Таче пеш шергакан кече. Таче Нурдуваш ял пайремжым палемда. Пайремым эртарыше-влак кажне суртыш пайремыш ӱжмашым пуэныт. Ялысе тӱвыра пӧртыштӧ чылан огыт шыҥе, сандене пайремым уремыште эртарат. Тышке пошкудо ялла гычат толыныт. Пайремын чот гӱжлымыж нерген толшо-влакын йӱкышт шокта. Поро кече, пагалыме йолташ-влак! Тиде Нурдываш кундем, сылне кундем, мемнан чонышкак шыҥен, кодшо ийын шыжым ме тышке толын кайышна, ончышна тендан сылне ялдам, еҥ-влак дене палыме лийна, отышко миен коштна. Теҥгече ме тендан юмын отышко миен, сортам чиктен, тулым олтен, мер юмылан кумална. Тендан кундемла сылне лийже манын, тендан кундемыште илыше калык-влаклан юмо вий-куатым пужо, икшыве-шамычлан уш-акылыштым виктарыже манын, юмо дечын сӧрвален йодна. Мый ӱшанем, умбакыжат тиде йӱла эре илен шога манын, тыланда илаш полша манын. Тау тыланда! Мыйын шочмо ялыштем, ялна лӱмжӧ Нурдываш. Мый гын тыште кок ияш йочам конден улыт, тӱжем 1154 ийыште. Лу ий иленам тиде ялыште. Ну, легенда почеш тыште одо пӧръеҥ Зямбай лӱман илен, а Азик лӱман марий пӧръеҥ Изамбай ден вашталтеныт тиде верым. И сандене ваш мутшо Нордомасышке пурен тиде вашталтымаш, видимо, тыге умылтарат. Сандене Нордомас одо ял, а Нордоваш марий ял. Тений мемнан ялналан 235 ий темеш. И имаште кончилияк тӱҥална, значит, шонаш ял пайремым эртараш. Книгам уже луктынна типографийыште Йошкар-Олаште 300 экземпляр книга лектын. Тошто тӱсыжӧ вот кужу центральный уремын ӱлнӧ мучашше саклалт кодалтын огыл. Мылам манаш гын, 1172 ийыште ик йӱдыштӧ 16 сурт йӱлен каен. Вара тӱрлӧ-тӱрлӧ ийлаште ик-кок суртын тоже йӱленыт. Кызыт яллан, ял пайремлан пӱям пӱен улыт, у кӱварым ыштен улыт, сценым ямдылен улыт клуб воктене. И пайрем сандене уремыште эрта. Марий Элын рӱдолаштыже, Йошкар-Олаште, Марий кугыжаныш университет верланен. Тудо 1962 ий гыч пашам ышта. Институт кокла гыч иктыже финн-угыр институт улеш. Тиде институт але самырык, 2005 ийыште веле почылтын. Мый йылмым, кузе манаш, изишак марий йылмым палем манын кертам. Молан мый тыге маннем? Молан манаш, так мый эше авалтенам тудо жапым, кунам школышто марла туныктеныт. Мый чыла предметым марла тунемынам, физика, химия, моло, биология, чыла марла тунемынна. Тыште огыл, шочмо кундемыште, мемнан марий калык коклаште огыл, шочмо йылмым, шкенан тӱвыранам, марий тӱвырам тугай кузе аклаш тунемын. А эстон-влак коклаште. Эстон-влак туныктеныт шочмо йылмым, шочмо калыкым, шочмо тӱвырам пагалаш, жаплаш, тудым аклен мошташ туныктеныт. Пауляристе. Тӱнямбалнат кумдан палыме профессор ыле тудо. Вот ала-кузе тудо мынь чонем тарватен кертын. Ала-кузе мун корным мыйынат улмаш изишак ала-кушто, чон пундаште, йылме деке тыгай, ну, тӱвыра дек, культура дек манаш, ну, ала-могай гынат изи шӱртӧ пырче лийын тушто. Сеоле ни аммо, ну, 15 40 aastat tagasi. No siis, kui mina elasin Tartus, Eestimaas, natuke rääkisin muidugi eesti keeles. No nüüd praktikat vähe, mitte vähe, isegi üldse ei ole. Paul Koklaga, tema mulle kirjutab eesti keeles. Mina temale kirjutan mari keeles. Ühesõnaga, mina olen väga tänulik kõigi Eesti rahvale ja eriti Paul Aristile, professorile, keda muidugi kogu maailma tundis. Иван Ямбердов — марий сӱретче. Тудын пашаштыже марий калыкын шӱлышыжӧ коеш. Сӱретлаштыже марий калыкын йӱлаже илана, куатле вийже палдырна. Шке пеҥгыде да виян кидше дене илышым шочыкта. Сӱретчын пашаштыже кужу жап шонаш таратыше символ, тамга-влакым муаш лиеш. Картиным ончаш тӱҥал шола гыч пурлашке, кӧ кузе онча, лудмо семынак. Но мыйын эн тӱҥжӧ вет те тиде молан кумалына? Пушеҥгылан ме, пушеҥге гочын ме, манына, те тиде сандалыкыш лектына. Санденак те ти пушеҥгын, кузе карт кугыза йодеш, мландылан кумалеш пушеҥге пӱртӱс айдеме-шамычым йӱкта, пукша, чамана, арала. Весыже кече, теве, вот кече лектеш, шарата, кече уке гын, мо шочеш, могай кушко. Санденак кече, а мланде, и мландыште мо? Мландыште тиде пыжашым ме оптена. Кайык кузе пыжашым опта, туге айдеме илашыже шкаланже пӧртым чова. Тиде чыла тура кӱшкӧ кӱза. А ме пуэна тиде йошкар тагам, манна, кугу юмылан, ошпур кугу юмылан. Тудо кызыт кучена юмо налеш але ок нал. Туштак кайык вусо-шамыч, комбо, лудо, а тыште уже кумалаш тӱҥалыныт. Калык, марий калык. Тыге ме мемнан деке калык тек карт кугыза шомакшым каласа. Кузе илашта, могай викуатым йодеш. И самырык тукым теве лудым, йӧратыме лудыжо кучен шога. Каждый калыкын шке ӱшанже. Ме пӱртӱслан кумалше калык, тиде пӱртӱс лоҥгаште кумална. Ме пуэна, имньым ондак пуэн улына теве, ош имньым. Ош имня кызыт тагам комбым пуэнна гын, а ондакше ош имньым. Ош имне тудо сандалык ден кылым куча, эн йӧратыме вольыкшым пуа. Сӱретчын илыш тамгажлан имне шотлалтеш. Шке калык вожшо нерген философий могырым шонкалымаш сӱретчын творчествыжо тӱҥ шӧрын. Иван Ямбердов кугезе-влакын верашт нерген чон вургыжын каласкала. Тудын кид гыч келге шонымашан образ шочеш. Лач ончыко ужын моштышо сӱретчын гына тыгай сӱрет шочын кертеш. Тудын пашаштыже каласен моштыдымо вий шижалтеш. Пӱртӱслан кумалме марий вера ош марий чимарий маналтеш. Ий гыч ийыш тудо марий-влакым веле огыл, родо-тукым калыкымат шкеж деке ӱжеш. Ош марий чимарийым мер толкын ушем семын палат. Калыкна шӱдӧ ужашлан пайлалтын, чимарий йӱлам кучен ила. Ош марий чимарий ушемым марий карт Александр Таныгин вуйлата. Шуко вот мемнан марий калыкын шнуйышт уло. Вот индешымше курымышто тыгай кугу шнуй лийын кӱвар кугыза. Тудо илен котельнич велне, тудо и кучен уло марий калыкым тыште Висе, Юл, Кострома вӱд коклаште илем-шамычым. Вот тудо кошар ола. Мемнан вара вашталтен уже латикымше курым мучаште, тудым вашталтен Кукарко олаште илыше кугурак кон. Кугурак кон, конечно, шкенжын тудо шуко шке марий тыгай философийым, тӱҥ ой-шамычым марийлан коден. Тудо вот тин дене шерге. Кугуракын шочшыжо лийын уже курык кугыза. Курык кугыза тиде уже латкокымшо курымышто лийын. Латкокымшо курымышто курык кугыза пеш кугу пашам тун ӱмбаке логалын. Эр кече пеш кугу сомылым ыштен. Тудо марий калыкым тушечын Юл вес могырым чыла ик верен Юл дене Виче кундемыште чодыра воктеке чыла конден шогалтен. Кондым паша пешак неле лийын, вет тудым кондыман чыла тудын озанлыкшым, калыкшым, йочажым, суртпечыжым, вольыкым, тиде неле пашам. кугызам тудо пешак луктен. Ме шкенан шнуй-шамычлан поро шнуйнам, кӱвар кугыза, поро шнуй, курык кугызанам, эр кечынам, поро пурлемдӱр шнуйнам, Акпатыр чочонам, Пашкан он-шамычым ме таче шнуй семын кумал шогена. И нунын вийышт мемнан марий калыклан полшеныт, полшаш тӱҥалыт и ончыклыкым вийдымаште кугу пашам ыштен шогат. Вольык чоным юмылан пуымо жап лишемеш. Таче марий шнуй-влак лӱмеш шорыкым пуат. Памаш гыч яндар вӱдым кондат, юмылан пуымо деч ончыч шорыкым ямдылат. Ондак тудын деч осалым поктат да йӱлышӧ чара дене эрыктат. Мер юмо, теве поро ешетлан, мер юмо, а те пуэна, шорыкым пуэна, тыҥтал кудалте, шӱдӧ. А кӱртньӧ кушкедат, шогалтыза тушко. Варажым шорыкым, кож укшым налын ниялтыман. Тидын деч вара вольык капшым чытырыктышаш. Тидыже юмо-влак чынжымак тудым ойырен налмым ончыкта. Шорыкын чонжо, шнуй пушеҥге гоч кӱзышӧ шикш дене варнен, юмо деке миен шуэш. Тыге марий калык шке кумалмыжым, йодмо шомакшым юмо колеш манын ӱшана.